Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Jun 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Bangladec Kos Bazar Rohingya refugir kemot asé dé Rohingyar juan lóti cúru goríyoré 40 bosóror nisor maincór bútore 90% foijjonto maincé ehónor thaimor mazé 1xBet hoiyóre zennúa zua kélar thim asé, ibá loi foul ói giyé hoddé endilla kemottún becá becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Añára ze hálotor mazé nizor koumor hóbor ókkol banaibálla toiyari óiye dé thaimor mazé Kutufalong Rohingya refuji kemottún uggúa Rohingyar hórkotiye ARC Rohingya midiyar mazé ekkán hotá hoi aiccé, "Ó maccáb, onorár hóbor hoóre bondó goró. Zua kélar dé iínoré tuáñra bondó goráibálla kucíc goró." Ehónor thaimot refuji kemor mazé Rohingyar juan fuain ókkolé 1xBet hoiyóre zennúa zua kéla nillé, ibár mazé thiañ foicá beggún maitte maitte góror mazé mursur háibálla dó thiañ nái dé endilla bout manúic begór ói giyé hoiyóre yó Kutufalong kemottún becá becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Junor 11 tarík raitor 8 bazi 15 minit óiye dé thaimor mazé Kutufalong kem 2W hoóde yíanor bolok dibaror mazé táke dé uggúa Rohingyaye nizor bouwóre mari félaiyé hoddé endilla hóbor neeliyóre aiccé. Nizor beçaiye 1xBet kélaiyóre thiañ beggún lustan gorí gór gólodde thaimor mazé nizor bouwe zamairé hoiyé mottor nizor bouwóre duniyaittún cóhid gorí félaiyé dé hoiyóre yó Kutufalong kemottún becá becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Maiyafuar nam óiye dé Aicá, yéggor boc óiye dé 25 bosór. Yéggottu duwá fua yó asé hoddé endilla hóbor neeliyóre aiccé. Ze zaleme nizor bouwóre mari zargói, é zalem ódede hókumotor hátot dóra háiye hoddé endilla report ó faa giyé. Ó Rohingya koum ókkol, nizottún nái tákibolla zaga, nizottún nái háibolla bát. É thaimor mazé zodi góror mazé kissú nizor bouwaindottún asé dé kimoti cis bisgín foijjonto besiyóre 1xBet ziín zua kéla bóli hoó iín mari thiañgín kiyólla lustan goródde? Ó Rohingya koum ókkol, refugir kemot asó dé ítara nizor koumor elómdaror mocora loi solibálla kucíc goró. Kissú report ó faa zadde, Bangladec Rohingya refugir kemot asé dé mastor ókkolot foijjonto ehónor thaimor mazé 1xBet loiyóre zua kélar lainot fori giyé hoddé endilla hóbor ó faa giyé. Aró bout elómdaror tokkor manúic ó 1xBet zua kéla loi manúic ókkol hótom ói zargói dé endilla report ó refuji kemottún ARC Rohingya midiyar mazé diyóre aiccé. É hotálla nizor koumor bútore eén uggúa zua kéla neillé eén hoiyóre kemottún elan gorí aiyér dé yó asé. Nizor decór báfa sinta kiyóttu nái. Ehónor thaimor mazé 1xBet zua kélar báfa sinta kemor kissú maincóttun dilor mazé ói giyé hoiyóre yó refuji kemottún elan gorí aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor mazé zua kélalla bóli nizor bouwóre foijjonto cóhid gorí féladde endilla sabut fottor becá becí asé. Eén report ó faa giyé dé, 1xBetor mazé thiañ maitte maitte thiañ lustan ói nizor feçor fua foijjonto besi félaiye hoddé endilla hóbor ókkol ó refuji kemottún diyóre aiccé. Rohingya refugir kemot asó dé nizor koumor ektivist, lidari, hédmazi, cédmazi zetará asó, onoráttu ekkán ful zimma asé. Zetará 1xBet zua kéladde manúic asé, itaráre tuáñráttun ekcon lonnán becá zoruri óiye. Kiyólla hoódde saádde óile, lustan ói zargói dé nizor koum, arekkán decór koum noó, Arakkan raijjo hoóde yíanoré Mogé gili félar. Aziya refuji kemot 1xBet loiyóre manúic foul ói zargói. É hotálla kemot asó dé zimmadar lidar ókkolottún, zetará 1xBet zua kéladde manúic ókkol asé, itaráre tuáñráttun zendilla gorí buzá foré eén gorí buzánnan becá dorhari óigiyé. Aziya nizor bouwóre foijjonto zorái di féladde endilla masala ókkol kemor mazé óiyoré aiyér dé yíanolla bóli nizor koumor ektivist lidar ókkolottún kiyamotor maçot zuab di za foribó. É hotálla bóli, Allattún ári faribálla bóli, Rohingya koumor elómdar asó dé ítara tuáñra iín rukíbolla kucíc gorí aiyó. Noóile kemot asé dé maa bóinain ókkol niti fiti dukkót ar perecanit fori zaibói. Refuji kemor report mozin aró zana zadde, bout maincé 1xBet maitte maitte thiañ foicá lustan ói ar zonor fuain foijjonto kidnap gorí thiañ usúl gorór hoddé endilla hóbor ókkolot dó ARC Rohingya midiyar mazé report diya aiyér dé yó asé. Zua kélaibálla thiañ nái dé, ar zonor fuaré kidnap gorí, ítarattu thiañ loi, thiañ ín loi zua kéladde endilla hóbor ókkol ó kemottún diyóre aiccé. E hotálla buli nizor koumor fuain ókkol zetará kemot asó, onorár fuaindóre onorá beca beci húciyar gorí bazi ókkol rakíbolla kucíc goríba. Ehónor thaimot once bar zuwa kélaiba, kafer ókkolor dec ókkolottu neeli Ruáingga musolmanor kemot foijjonto foóñsai diyé dé. E hotálla buli, einottu basibálla buli kemor maincóttun beca húciyar tákonnán beca zoruri óiye. Eén manúic ókkol dukkót fori zargói dé kemor máze, górot accíl dé ek bosór age furaiya, ehónor thaimot nái, górot duwá de ciddó. Endilla hóbor ó kemottún diyóre aiyé dé yó asé. Beggún no, beggún honó once bar marer, e hoiddé no. Cótor máze 80% foijjonto once bar marer hoddé endilla hóbor ókkol kemottún diyóre aiyér. E hotálla buli Ruáingga báiyain ókkol, ó bóinain ókkol, onoráttun beca buzá foribó. Aziya añáráttun ekkán dec tákibolla dec nái fán óiye dé thaimor máze, háibolla hána no faiban thaim óiye dé thaimor máze zodi añára e zuwa kélar máze, once betor máze mari mari thiañgín beggún lustan gorédde gorór, aró nizor bouwe hoódde óile nizor bouwore foijjonto cóhid gorór, nizor fuaingínoré begór banai felór. Aziya toré ziyól hána nigiyói, aziya tor bouwore tui duniyattú furai felaili, lasте tor fuaingín dukkót fori giyói, yián no buzór. E hotálla buli koumor murubbi ókkolóttun beca beci báfa foribó dé, kemot ki soler, ki no soler iín. Hás gorí Bangladecór kemot asó dé zimmadar ókkolor bútore hédmazi ókkolor beca zimma óiye nizor koumor manúic ókkolor. Kiyólla, hédmazi ókkole zedún saf diyóre manúic ókkolore rakí faribó, ar honó zimmadare rakí faribó dé yián dahá no za. E hotálla buli kemor riport mozin hédmazi ókkolor hañsé e hotáganore elan gorédde, Bangladecór kemot zetará once bar maredde asé, itarár rukónnan nizor koumor zimmadaror zimma hoiyóre yó elan ókkol gorí aiyér dé yó asé. Hotáttun honó hoctho failé onorá maf gorí diba. Aijja beca perecanir sáte e hóbor gore bana zadde, kiyólla rifujir kemor manúic ókkol beca luksánor rastat foóñsi zargói, beca ocántir rastat foóñsi zargói, nizor foribar duwá hána háibolla buliyóre muckilot foóñsi zargói dé e thaimor máze. Mobail asé buli aziya once betot mari mari beggún luksán gorédde tálla buli kemottún beca perecanir sáte ARC Rohingya midiyat riport diyé dé yiánolla buli aziya beca perecanir sáte ARC Rohingya midiyattún hóbor gore onorár muúntun zana zar. Meherbani gorí ó Rohingya koum ókkol, añáráttu beca buzá foribó. Añára cúdu once bet loi loi bói táile no óibo. Aziya Arkan raijjor máze Moge ki gorédde yián añáráttu beca beci ikká suk diya foribó. Aziya zodi cúdu añára rifujir kemor máze WFP dedde racin iín loi bói táki tákiyóre aziya once bet kéla kéla zodi añára zodi bói táki dé óile añárar Arkan faite añárálla beca muckil asé. Dinottú dine dekór Mog bagi ókkol bari zargói. Age accíl dé 50,000, ói giyói 70,000, 70,000ttú 90,000, 90,000ttú 2 lak, 2 lakottú 4 lak, tará dinottú dine tarár dhai ókkol folda bari zoi zargói dé yiánolla buli añárar koumottún yían buzá foribó dé. Aziya dé Arkan dec hoó dé yiánor máze Moge hókumot gorí farer. E Arkan dec yián añárar dec no né. Agor zobanar lóti añárar bafma, añárar bafdada, fardada beggún Arkanor zobinor uore táki aiccé dé no né. E Arkanor máze ke Moge aziya hókumot goríbo? Aziya ken añára Rohingya koum ókkol no mati bói táikkum? En hoiyóre bazi ókkol, e acá yián loi bói tákile honódin añára Arkan hoó dé yiánore faiyum dé yián nái. Aziya dekó Pakistanor obosta ókkol, aziya Pakistanor uggwá lidaror gola aijjé dé, Pakistanor manúic ókkol beggún rastat lami horotal gorér. Aijja dekó Afganistan azad ói giyói, aijja dekó Kacmiror máze yó alhamdulillah kessú thaimor bútore azad ói zaibou dé yián dahá zar. Aró dekó Folostinor musolman ókkol aziya decót táki zan de félar, ítara once bet loi no morer. Aziya rifujir kemor Rohingya ókkol zodi once bet hoi hoi zodi tuáñra zan foijjonto de félodde óile keén óibo? E hotálla buli meherbani goríyore Rohingya rifujir kemot asó dé báiyaindor bútore kessú báiyaindore añárar fokkóttu lóti cúru gorí, añárar elómdaror fokkóttu lóti cúru gorí, añárar kemor murubbi ókkolor torfóttun hoódde lóti cúru goríyore onorá once bet gín bondó goró, nizor foribar loi duwá hána háibolla kucíc goró, nizor foribaroré cánti gorí rakíyore rakíbolla kucíc goró, noóile báiyain ókkol hoctho dukkót fori zaiyum boi. Aziya añáráttu ki zura foitto, aziya añára ki loi mori zargói, yián koumottún beca beci buza foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARC News ore soya, funoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehedilor sáte cukuriya.